Мидхъуыддӕгты министрады информацион центры кусджытӕ сӕххӕст кодтой, цӕстӕй чи нӕ уыны, уыцы чызджы бӕллиц. Центры рӕзты цӕугӕ фынддӕсаздзыд чызг Дианӕйы бинонтӕ бахатыдысты курдиатимӕ. Паддзахадон лӕггӕдтӕ дӕттӕг центры кусджытӕ сын нӕ зӕгъын нӕ бафӕрӕзтой. Фӕндыд сӕ базонын, куыдз, фӕндагамонӕг кӕй хонынц, уый кӕм ис балхӕнӕн. Уыимӕ ма бафиппайдтой, сӕ уарзон хъӕбулӕн хӕлӕрттӕ кӕй нӕй, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Дианӕмӕ раздӕр уыд цыппаркъахыг хӕлар, фӕлӕ йын фесӕфт. Фӕндагамонӕг куыдз чызгӕн бар уыдзӕн райсын 18 азы куы сыххӕст уа, уӕд. Уый та арӕхстджын нӕ уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ информацион центры кусджытӕ Дианӕйӕн балӕвар кодтой къӕбылайы. Чызг ӕй схуыдта Граф. Ныр афтӕ хуындзӕн, царды зындзинӕдтӕ кӕй нӕ басастой, уыцы чызджы хъомылгӕнинаг. К нам обратилась женщина. Махмӕ ӕрбацыд сылгоймаг курдиатимӕ гыццыл чызгӕн агуырдта куыдз-поводырь, кӕм, дам, ссардӕуа, ахӕм курдиатмӕ нӕ бон куыдфӕндыйы цӕстӕй ракӕсын нӕ уыд. Аныхас кодтам информацион центры разамындимӕ, чызджы бабуимӕ дӕр аныхас кодтам. Чызгмӕ уыд пекинес, фӕлӕ алыгъд ӕмӕ йӕ нал ссардтой. Дианӕ тынг хъуыд къӕбыла ӕмӕ йын баххуыс кодтам.